Subrek. Mang, awas Mang. Ah. Iya, ilah, retak deh baju saya. Jangan lupa ya, subrek. Udah jangan ngompor-ngomporin aja lu, tombel karet. Gue puter nih tombel lu. Iya dah. Kagak ikhlas amat ya gua. Tapi kok bisa ya dua ngapelin santri diam-diam? Mau main belakang ini dia. Oke kalau begitu Wer, gue ikutin cara main lo. Lo nusuk gua tusuk balik. Halo guys, udah pada ngopi belum? Buset, pada sakit gigi lu pada. Kagak ada yang pada ngomong. Nih, gue bawain martabak Ambon nih. Sama aja lu sama dia. Lah, bocah ngapa ya? Pada kagak doyan martabak lu berdua. Buset, gua kagak diladenin. Oke, gua bawa pulang kalau kagak ada yang mau. Wah, bawa apa nih dulu, Mang? Wah, pas banget ada lu, Meng. Lu mau martabak kagak, Meng? Wah, mau banget, Mang. Yaudah nih, buat lu aja. Toing sama Kauk kagak doyan martabak, Meng. Yaudah, gue balik dulu dah. Udah agak asik di sini. Lumayan buat ganjel paru-paru. Lah, lu pada diem aja, Mang. Kagak paham udah lu caranya. Pahamin dong, biar mengerti dan mengetahui apa yang sedang terjadi untuk kalian menjadi seperti ini. Kagak mau kelolodan martabak apa lu? Shit, wangi banget ini martabaknya. Terus ngapa emang kalau wangi? Kagak ngapa-ngapa, Meng. Rezeki emang kagak kemana ya? Kalau gue lihat-lihat martabak kacang itu ya, Meng. Yoi, kesukaan saya. Enak kagak, Meng? Enak lah. Gue doyan itu, Meng. Lah, tadi kata Mang Duar, Mang Kauk kagak doyan martabak. Kagak paham udah lu caranya. Ok, munafik banget lu jadi manusia. Kalau mau makan, makan aja. Emang gue omelin apa? Bukannya begitu, Ik. Masa gue makan, lu kagak? Kalau lu kagak makan, gue juga kagak makan lah. Ya udah jadi makan, kalau emang mau lu begitu. Oke, gue tunjukin rasa solidaritas gue sebagai kawan. Sisain buat anak saya. Buset, tinggal 2 potong. Emang anak lu doyan martabak, Meng? Doyan lah. Apalagi rasa kacang panjang. Doyan banget dia, Mang. Jangan, Meng. Ntar anak lu batuk-batuk, Meng, kalau makan martabak. Martabak kan manis banget, Meng. Tahu lah, dibang 2 potong, ilok langsung batuk. Enggak lah, pulang. Lah, norak banget lu, waya gini udah pulang aja. Mumpung masih anget, Mang, martabaknya. Ntar kalau saya pulang kelamaan, yang ada kagak enak, Mang, dingin. Yalah udah bosan, Meng. Kau pakai dengerin, bocah setengah kurang separuh mangkak. Padahal saya paham, Mang. OTW pulang. Iya, dialah. Lah, lu mau kemana, Ing? Mau pulang gua ke Pluto. Buset, gara-gara doyan main belakang ini, Toing jadi ngambek. Awas aja lu, Wir. Tunggu pembalasan gua. Lah, mana ini gua dan sama Tolai? Udah jam 8 pagi, belum sampai. Masa anak buah datang lebih awal dibanding bosnya? Mau jadi apa negeri ini kalau bosnya semaunya? Sorry Lan, gua sama Tolai abis nyari motor gadean buat nganter-nganter telur. Hah? Apaan kegedean? Gadean budeg. Gua abis nyari motor gadean buat lu nganter-nganter telur. Iya, gua paham. Ya udah, kalau lu paham, gua siapin dah telurnya. Abis itu langsung jalan ya. Tuh, tinggal bawa. Udah sono berangkat, Lan. Serius ini? Buset, dikata gue bercanda kali dari kemarin. Udah sono nyari agen-agen buat pelanggan kita. Oke, kalau begitu. Loh, ini motornya meden. Buset, dia lurus aja. Paranin, Den, paranin. Kagak denger dia. Heh, Milan. Bener-bener dah, kuping hantu. Dah. Heh, Milan. Itu motor sama telur udah disiapin. Lu tinggal bawa, budeg. Lu ngapa lurus aja tadi? Buset, ngomong apa dari tadi? Kata gua, lu nyuruh manggilin warga buat beli telur. Lah, gua ngalorin nyari warga. Kak, antara panik sama pasrah ini mah gua, kakak. Lah, tanggung jawab lu lah. Kan lu yang nyuruh Milan buat jadi kurir sementara. Iya, gua tanggung jawab. Ya udah, bisikin suruh jalan dia. Milan, udah gidah, berangkat mumpung masih pagi. Oke siap, Den, Lai, OTW. Gua deg-degan masa? Tahu lah, lebay banget lu, kayak nonton tendangan penalti Indonesia lawan Korea. Masalahnya perdana ini kita koplak. Gua deg-degan kalau Milan ngomong sama orang agennya, Lai. Ntar agennya kagak mau, main taruh aja lagi telur kita. Lah, siapa yang mau bayar? Udah, percayakan aja sama Bapak Asmilan. Rezeki mah kagak kemana, Den. Pasrahin aja udah sama yang di atas. Atas mana? Atas genteng. Sama Allah lah, Sang Maha Pencipta alam semesta dan seluruh isinya. Iya dah, pasrahin aja dah. Semoga Milan beneran pembawa rezeki. Amin. Amin. Kagak pada keluar apa ya bocah? Udah bosen kali, Mang. Tiap sore ngopi ketemunya lu mulu. Hihi. Iya juga sih. Kagak juga. Gua rasa gara-gara semalam ini. Jadi kayak beras perak, mencar semua, kagak pada mau gabung. Emang apa sih mulanya? Kagak paham udah lu caranya. Udah, gua pulang aja. Ya ilah, ngambek mulu lu, kayak kaum Hawa. Abis ya, asal gua nanya jawabnya begitu mulu. Udah kayak bocah gua, dikata kagak paham mulu. Gua kan kecil-kecil begini tua, Mang. Sombong amat tua. Wah, ada doer. Cabut, Beng, cabut. Emang apa sih, Mang? Kalau ada Mang Doer, kalau ada dia, kita bisa ngopi, Mang. Halo guys, udah pada ngopi belum? Udah yuk. Buset, main pergi aja. Wah, kayak ada yang kagak beres ini. Dari semalam kayak ada yang aneh. Apa bibir gua yang aneh ya? Jangan-jangan Toeng sama kau tahu ya semalam gua ke rumah Santi diem-diem. Tapi tahu dari mana dia? Kudu gua cari tahu ini mah penyebabnya. Akhir-akhir ini kok temennya Bang Toeng aneh-aneh semua ya. Ada yang suka gombal, ada yang suka beliin makanan. Jangan-jangan Bang Kauk sama Bang Doer suka lagi sama Santi. Aduh, gimana nih ya? Santi, ada Bejo nih, teman kuliah kamu. Oh, iya Bu. Ngapain Bejo kesini ya? Gak biasa-biasanya. Apa kabar, San? Ada apa, Jo? Tumben kesini. Ini gue mau ngajakin ke apart. Ngapain ke apart? Maksud gue belajar kelompok di apart. Biar tegang gitu belajarnya. Siapa tahu cocok. Cocok apanya? Maksud gue cocok pikirannya. Gue lagi gak mau kemana-mana, lagi mager. Ntar gue traktir dah. Kebetulan bokap gue habis dapat uang tunjangan sebesar 5M. Ntar gue traktir dah apapun yang lu mau. Maaf, Jo, bukannya nolak, tapi gue gak mau. Sama aja itu nolak secara halus. Maaf ya, Jo, badan gue lagi meriang. Gue istirahat dulu. Kalau mau pulang, lewat pintu depan aja ya. Iya, dia masuk kamar. Tapi gak apa-apa dah. Ini baru awal. Nafsu harus butuh perjuangan. Suatu saat pasti lu tunduk sama gue, San.